Ndikulandireni kwina kulikonse kumene mukuonera haso yanga mtsiku la lero. Mukudabo kuti mwina asunga imeneyi ndiye iti mukuzavala ngati maninja zokhala bwanji zinthu zake. Nkhani yake tiku BICC. Mukapita ku BICC mudzazindikira zoti kuli timagalimoto ting'ono. Muchingereza amati go-kart koma tidzingo kuti timagalimoto kadanga. Nkhani yake ndi imene ndiye ine nayi ndi chidwi ndifuna kumva kuti kodi timagalimoto timeneti zimakhala bwanji, mahasos amene amakhala achitika kuno ndi mahasos anji. Ndiye ndilowa mkatimu ndikumane ndi atsogoleri amene imeneyi ndi haso yawo atifotokozere zambiri za timagalimoto timeneti kodi tingakwere bwanji timagalimoto timeneti ndikuona kuti machitachita ake zimakhala zotani. Mwatichenetsa zimene mwatichenetsa kuti ndi zimene munthu umavala kuno ku go-kart. Tandifotokozerani zambiri zokhudzana go-kart, mbiri yake ndiyo tani? Mbiri yake go-kart tinganena kuti ndi motorsport. Ndikumene ndithu anthu akamati kuti apita ku Formula 1 ngati aina Lewis Hamilton amayambira kumene kuti mati kuma go-karts. Ndiye munthu kuti adzayambe kuno kubwera ndikukhala ndi experience imene yokwera timagalimoto timeneti zinthu zake zimakhala zotani? Okay, kuti ubwere kuno udzapange experience go-karts chimene umayamba ndithu umapange register ndi system yathu imene timaitcha kuti race facer. So ukapanga register munja kenako umasankha mapackage amene tinawo ndithu mapackage osiyana amene ali mu malaps. So ndi ngati 5 laps 10 laps tikati 5 laps ranthazo kuti kuzungulira pa nsewu wathu umene uli kumusiwa ka 5. So utosankha ka 5 laps kafuna 10 laps ena ndithu amasankha mpaka 50 laps. 50 laps? Kuzungulira ka 50? Ka 50 ndithu. So kapanga chizungulira? Hayi ndithu. Imene timaitcha kuti endurance run kuzungulira ka 5. Ngati mona ngati Formula 1 muja amatofika mpaka ka 70. Ife kunoko yathu panopa pa 50 laps. Ndikuti Formula 1 ndiye pamwamba penipeni pa zimenezi? So Formula 1 ndiye pamwamba pa zimenezi amati motorsport. Kumulimo mwambira timati ma go-karts. Mnali movie nkhani ya Lewis Hamilton amene panopa akuyendetsa Ferrari. Bambo ake anachita ndithu kugulitsa nyumba yawo. Kuti ampange sponsor kuti apite kuma go-karts kuti akambe ku academy. So ife wati mali ndithu kuyambira kwa zinthu kwa motorsport ose ndi ma go-kart amene ndithu. Bambo anunso mukhoza kucheza nawo bwinobwino akhoza kugulitsa nyumba ija ndikukupezerani kuti adunso muyambe go-kart tione kuti zikakufikitsani kuti. Ku Malawi kuno sizinachulukire zimenezi. Ku Malawi kunoko ife ndi foyamba kutsegula zimenezi timati ma go-karts ndipo takhala tikupanga ndithu panopa miyezi 4. Tinatsegula pa 30 November ndithu unali ndithu a celebration ndithu unabwera minister tourism honorable Zodiak ndithu ndamene anatitsegula malowa ndithu. Kwa miyezi 4 zakhala zikuyenda motani anthu azilandira motani? Miyezi 4 imene ndithu daona ndithu anthu azilandira ndithu ndi manja onse. Ndipo sikuti ndi Malawi okha yayi komanso anthu ena maiko ena akhala kufika kunoko. Mukapanga register muja imakuwuzani kuti mwachokera dziko liti. So ndithu mu system athu tikuona ndithu ena ndithu achoka ku Iraq oti abwera kunoko mwina akugona mu hotel ili pamosipa, ena ku South Africa mwina ngobwera pa holiday, ena ndithu pa Mozambique pompa ungova zodala ku Malawi kuti atsegula ma go-kart iwo ndithu basi kuzafika mpaka kuno kuzakwera ma go-karts. Ndiyelekeze ndabwera kuti ndifuna kukwera zimakhala bwanji? Choyamba ndoti mmene uja mmene upanga register ndi ifeyo. So kupanga register ko muthu apanga muli ku nyumba kungopita pa website pathu mutipeza kupanga register. Mukapanga register muja ife imatibweretsa email ndeti mapanga confirm. Mukapanga confirm muja ndeni nawo mumadzasankha tsopano kuti ineyo lero I think ndingozungula ka 5. Nde mabwera ndithu panopa pa desk pano nkuruza kuti ndifuna ndingozungula ka 5. Nde timakuza kuti ndi mtengo mwakuti kenako mupapanga ndeno mutosankhaso kuvala uniform imene mwavala kapena kungopita ndi zovala zanu imene mwapanga. Zimathekaso bwinobwino? Zimathekaso ndithu. Nde ndiso ndi malamulo athu pa zovala zimene zokuti wina aliyense akabwera kunoko ayenda ndikuti avale ndi sapato zotseka osati maslippers timalola iyayi. Timanenanso kuti azimayi kuti asavale dress kapena skirt kuti nakasini akwera kanthu kuti kamakhala kuti kakuyenda for safety imene zoti zimene zonso asavale. Akaso ndi tsitsi laitali timazaso ndithu kuti alimange kuti helmet ija ivale bwinobwino.
nde mwapanga kuti zozo mwapanga zoyenerera tiso ndi makamera timati ma on-board cameras. Majana mene? Awa timati ma on-board cameras. On-board cameras. Yeah, so awa makaso ndi experience kuti ngati mukufuna pa extra fee timatuwikira ndithu pa helmet pano paja ndekama panga record malapo anu aja ndeno kuzungulirira muja mene muzunga muja ndekama kutumizirani mutamaliza muja ka video ka 30 seconds mutoponya ndithu pa group ya WhatsApp ka mufuna kuponya pa TikTok kodi ni mutosunga ndithu mpaka muyaya ndekama kutumizirani nde basi mukupanga mene mukufuna ndithu kamera imati on board camera. Ndi chidu kwambiri ndofuna tivire kuti magalimoto tendititu tikaone kuti kodi zimakhala bwanji. Nde munthu akalembetsa kuno ndi pamene amapita kumene. So akalembetsa kuno pamene nawo timamutenga timapita naye kumusi kumene timati kupit yathu kumene timakamuonetsa safety video. Imeneyo is for about 5 minutes or so. Imakhala ndithu yongoonetsani kuti kodi kanthu kandikendetsa motani. Ndipo malamulo ake pa nsewu amene anapangawo zimene okhala motani. Ndimukuona video ija tikaonanso zokuti sabato zabwinobwino simunachite koponso ndithu kachakumwa muli bwinobwino kenako ndeti makupatsani nawo helmet imeneyi ndi balaclava yake kenako ndikukuwuzani kuti goka limene mwabwera ndi namba yakuti fama goka ndinawo ndithu 40 tinawo 40 timagalimoto ja 40 tipo 40 ndeti taana 20 takuluakulu 20 nde mwina mabwera anthu 10 ndoti mayenda kuti tikudziwitseni kuti inuyo goka down number 40. So ndithu ndi screen imene makhandi system yathu imene mapanga locate dzina lanu ndi goka number imene ja then mmangoona basi ndikunyamuka ukapita pa line paja ndikukwera goka limene taupangana allocate. Galimoto imathochita ngozi timagoka tiso timathochita ngozi timathochita ngozi komano mmene nambira ifeyo in terms of our safety sinakheko ndi ngozi panopa koma ndithu timakuwuzani kuti muyendetse mwa slow mwangofika muja timazota labu yoyambayi ndiyo ngoti mungozowera kagalimotoka so musathamangitse musayendetse mwaphuma yayi mungoyesa ndithu muzowerense wathu kenako munazota ine panopa ndakajaira pene madani timakuwuzani kuti ka speed kacha munthu kasankha ndithu kukapusha ndithu pang'ono. Tamva zambiri khangati panopa tinyamuke tipite tikaone kuti timagalimoto timeneti nditotani zimakhala bwanji munthu ungayendetse motani tateni tipite limodzi. Tandifotokozerani kuti timagalimoto timeneti zimakhala bwanji. Goka ndi timagalimoto limene mukutiona apati timene takhalamu tilinga ndithu part of motorsport. So ngati maona pa TV palamba Formula 1 ajina Lewis Hamilton ajina Verstappen kuti akafika ku Formula 1 kuja amayambira poti amayambira ti Karts. So ingati ka academy ndithu ka Formula 1 mmene timamudziwira dolo Lewis Hamilton kuyendetsa ma Ferrari anayambira zimenezi. Kodi munthu amene akhoza kuyendetsa timagalimoto timeneti ndi ndani? So munthu amene angadesi magalimoto timeneti ndiye kamina ndi zaka 8 kumapita kumtunda. Minimum age athu ndi 8. So 8 mpaka ka 99 ikawinza ka 99 senior citizen ndithu munthu okuya ndithu ndikuyendetsa timeneti. So sizoti zikupanga segregate even ma senior citizens akozobwera kuno ndithu zaka 8 sizimafunika munthu oti amayendetsa kale galimoto kuti abwere kuno kudzapanga zimenezi. Ayi izi sizofunika kuti munthu oti amayendetsa kale mukabwera kunoko amene mawangira timakuphunzitsani kuti muyendetse motani. So mukabwera kunoko ndithu timakuonetsani ngati ka video kuonetsani kuti apali brake apali accelerator nde wina lese timaona amene ali zaka 8 kuti utsogolo nzosavuta kuti ayendetse kagalimoto kamene. Timagalimoto timeneti ntamisinkhу yosiyana kapena ntofanana tonse. So ifeyo tili ndi mitundu iwiri pali ya ana ndi akuluakulu. Kosi kumakhaso ine imene tikugula imene ibwere mwezi wa mawa ya imakhala ndi mipando iwiri.
kuti amene ali ndi mutene kuti makolo mwina mwana wawo ndoti ali ndi zaka 8 kutsika musi athu kuyendesa nawonso limodzi koma panopa ifeti ndi mitundu iwiri ka ana ndi akuluakulu. Timasiyana bwanji ta ana ndi ta akuluakulu? Kusiyana kwake choyambira tingene kuti ndi speed. Speed ya magokarts ana ndi akuluakulu ndiyosiyanapo. Akuluakulu imakhala ku yapamwamba pamene ana yocheperako. Chachiwiri ndi ngati ka space kake mmene angakhalire foti nangasi mwana woti wa zaka 8 sangakhale kuti aponde pa pedal ndi pa brake pamene zimasiyanaso zinthu ziwiri zimenezi. Kena kama kandi speed yayikuluku kena yaying'onoko timene tili kunoku speed yake ndiyothera chani? So meti kunoko speed yake tinapanga adjust ifoti panopa nangasi ifeyo ndioyamba kumalawi kunoko ndi panopa tingofuna zoti anthu angodziwa kaye for fun. So tinapanga adjust kumano ngati yakuluakuluyo ndithu imatofika ndithu 90 km per hour. 90 km? Imatofika ndithu pamene yana ndithu 65 km imatofika kumano tinapanga adjust kaye for now kuti anthu azowe kaye kenako tizapanga ngati ma competitions ndeti dzagwezaso kufika pamene angathere ndithu. Timagalimoto timene tinaona kuno munayika misewu yanu mmene ikuonekera ya mateyala choncho zimenezi muli ndi malo oti timagokati timene timafunika tiyende malo achonchi kapena timatha kuyenda malo aliwonse? Timagalimoto timene timayenda timati mu track ngati mmene mukuona mateyala tinayalapa pali ndi ngati track yathu. So amana zoti malamulo minimum ikhale 450 meters ndimene ngati nayo kunoko dzinake timacha Husken circuit nde ena imatofika mpaka 2 km ena matofika ndi 1 km koma yathu inoyi tinayipanga kuti ikhaleka for now only 450 meters ndimene tinayika mataya ndandanamu kuti anthu azenda matayamo kumazungulira ndithu imene. Timayendera mafuta timagalimoto timene tikapena nditamagetsi kapena ntochaja? Iti timayendera mafuta timayendera ndithu petrol komano timakhala sipenda timayendera ma engine electrical tina timayendera so diesel maratudi timayendera ndithu petrol ndithu. Okay. Chigubu ndichi? So chigubu tanki ndimene? Tanki ndimene mukuona apa ndithu. So ndi magokati akuluakulu ndoti makhala ndithu 8 liters pamene tang'onoang'ono ndoti makhala 4 liters. 4 liters? Ndithu. Okay. Nde timagalimoto timene munthu wachakumwa ataledzera akayendetsera? Kunoko wakazoti wamwa ndithu makubweza. Timenazo kuti kunoko imafana ndithu amene ali sober mind na amene angathe kuyendetsa nangasi for safety kunoko kwambiri timakhulupirira safety kwambiri nde timaona ndithu kuti munthu amene akuyendera munomu sangathe kuyendetsa foti imene wamwera komano only those amene oti sana amwenda amene amaweda kuti ayendetse. Ndithu ndikutengereni mbuyo pang'ono munthu oti woyamba kumene wabwera kuti afuna akwere timagalimoto timene titi mumamuphunzitsa kapena zimakhala bwanji? Kunoko timamuphunzitsa tingonena ngati imene process imene imayendera kuti ukabwera munthu umene upanga kayi register ndi ifeyo ndithu kuti umasaina waiver kuti ndasankha kuti nditani ndiyendetsa kagokati nde ukasaina form ija umabwera kunoko timaonetsa video imene ya 5 minutes. So imaonetsa ndithu kuti muyendese modele ma brake modele mwakazoti muli kagulu mwina yanzako yatima pamene pali iyeyo muzungulira potani. So china chonse chimatha kuyendetsa ndithu bwinobwino ndi mamasho amene tinaphunzitsa kuti azipanga zonsezi bwinobwino ndithu. Tavala zovala izizi chihelmet chimene ndimavala nchifukwa chani zimezi mmamveka munthu amene akudzakwera timene? Zimene zizi ndi for safety reasons. Mena nena moja kuti kunoko experience go-karts we're very serious on terms of safety. So nangasi ndiyoti chatango amba kumene anthu ambiri sanayidziwe nde tinamanga zoti safety ndithu ikhale number 1 nde sudiyo sudi unayesa ino kuvala yayi munthu osankha nokha kuti muvale sudi komano helmet ndi balaclava ija iyo it's a must. Simungagwere ndithu go-kart opanda zinthu ziwiri zimenezi zimafikira kwa aliyense mwana avale helmet wamkulu wa zaka 99 avalenso helmet. Ndimene tikuchitira kuno ku go-kart kuti haso ya tsiku lalero timangodabwa kuti timagalimoto timene timadabwa kuti kodi zikhala bwanji umationa mmafilimu mu nde kwathu kuno ine nali ayi tipite tikacheze nawo tikamve kuti kodi iwowa haso imeneyi imakhala ikuyenda motani. Ndifuna ndidziwe zipangizo za galimoto imeneyi kapena kuti kagalimoto kameneka ndikuona pena ngati brake pena ngati chani komano inuyo ndi amene mukuzidziwa bwino tandifotokozani kuti ichi ndi chani ndipo ichinso ndi chani?
Okay, so galimoto imeneyi imene mukuonera pali cha red imene brake. Cha red imene ndi brake, cha green icho ndi kuti ndi accelerator. So ndi automatic ndithu yoma ngoponda basi. Uponda accelerator yo, ona kuti pakona uponda brake. So mu video chamangamba ija imaonesa zimezi kuti pakauti mungoponda chimodzi china muchisiye kaye. Mungoponda chinachi mukaziponda zonse pamodzi kapanga zakuti ndithu makuonetsani. Ndiponso ndi steering imene ndithu is not ndiya mphamvu ndithu yoti imafunika munthu uzikhandika mphamvu pang'ono kuti uyendese bwinobwino. Zina zimene zili pano umayika magindi tu kupanga start bwinobwino. So akakali ngati engine yake ndi ngati ya generator. So si umayika magiya timangopanga phu kungokoka ndithu uliza ngati imene pangira generator muja. So simafunikanso magiya ungopanga basi makhazo kuti yamba wamenepo. Sizifunika kuti kuchita kuyika magiya ni nkhani yongokoka kenako kamate kakamba kakamba kuyenda kulira kamene kakuti nanunso mukhoza kuyendetsa. Ndemwati olo munthu oti sadayendetseko galimoto akhozobwera ndi kuyendetsa bwinobwino. Awaka ndithu munthu oti sadayendetseko galimoto athoyendetsa. Amene anena moja kuti timaonetsani video imene maonetsa china chilichonse mwatsatanetsatire kuti mungathoyendetsa motani. Ndipo ndisosavuta iyayi. Ndizoti kuna aliyense ndithu atho kuyendetsa. Kumalawi kuno monga mwanenera tinthu timeneti ndi toyamba. Inu zelu zimene zimudakazitenga kuti kwenikweni. So timene titi kuti tibwere china chinthu chimodzi kuti ngati part of tourism. Pano pakaiti ungofuna zoti anthu azingonjoya kena kutsogolo kuti zamanga ngati ma competitions. So titaona zoti kumalawi kunoko anthu amasowa zochita. Ngati ma weekend acha kuti mwina sikuti every weekend munthu topita ku nyanja. Unaona zoti kunonso titopeza chinthu chake kuti anthu ngati family athu nazo kuti titani tipite kumene kuti kapangitira kuli magokati. So mabanja amatha kubwera kuno. Wina nkukwera wina sokwera. So ifeyo timakuka athu timatenga ndithu tipo atakulu 10 itang'ono 10 kuti amatha kubwera ndithu nthawi imodzi ndandanda. So ndi banja lako la anthu 10 ka mulipo anthu 5 mulithu mutha kubwera ndithu ndikuzakwera bwinobwino. Zimatheka mu njira yanu mukareruko kumayenda side to side kapena umafunika munthu mmodzi yekha. Munthu oyenda side to side kumano kuyendetsa wake ndithu ngati imene ukuyendetsa pansewo. Kuti ukamona kuti nzako mwina akuyenda mwa slow munthu ndithu kumpanga overtake mwabwinobwino ndithu kumayenda bwinobwino ngati pansewo. Mukhoza kutenga banja lanu kubwera kudzaona kuti kodi zimachitika kuno ndi zotani. Nkhani yake ndi haso yanga. Ngati mukungotsegula kumene kanema wanu iyi ndi haso yanga nde tili ku BICC kumene tikuona zathu ali ndi haso imene imazadabwitsa kuti ndi hobby ndi sports zikozokhala zonse koma nkhani yake ndi haso imene amakhala kuchita. Munakamba kuti timagalimoto timene tilipo tosiyana malinganaso ndi anthu amene amakhala akukwera ndi munakamba zoti ena amapangitsa mpikisano kudzakhalanso ngati kuti sangalala chabe ena ndi family. Tandiuzani malamulo amene amatsogolera mwina ukamayendetsa ngati mpikisano amakhala otani? So mpikisano malamulo ake amene amakhala ndi ngoti ngati chambe nene chakuti ndi safety. Make sure kuti muyendetsa ndithu mndanda yake ya matayala ayi. Osawomba matayala, osawombana mwadala. Kuombana munthu komano osati mwadala. Kumonesa zoti makona amene muli makonamo muyendetsa ndithu bwinobwino makona muja ndikuyenda bwinobwino. Koma ngamene aja kunena yakali kuti pano pakaiti anthu akungobwera kuti for fun kuti adzangonjoya. Kena kuti anthu akazoya magokati amene wandetsa muno pangano ma competitions. Timbendera timene timakhala magalimoto amenewa timatanthauza chani? So mbendera zizipo mitundu yosiyana. Nde nangasi makhazo kuti munthu avala helmet nde kuti tizikuwana inu ndi mamasho athu simungavi. Nde timagwisa ntchito mbendera zikuti ngati part of communication. So ngati mbendera imene mwaona ili kumbuyo wangayi imene imatanthauza kuti mwamaliza malapo anu aja mulowe mupiti. Nde palinso mbendera so zina pali ya white, pali ya yellow, pali ya blue zimene zimaonetsa ndithu zinthu zosiyana. Ngati ya yellow imatanthauza kuti mwina munabwera ngati family ndiye mwina abambo ayima mu truck muja mwina yatima inuyo mukamazungulira amene pajapo muyende mwa slow. Ya yellow imatanthauza choncho. Ya white imatanthauza kuti mwina munasankha malapu 10 ndipo lapu ya number 9 ija timakuonetsa ni mbendera ya white. Imatanthauza kuti mwatsandira lapu imodzi.
so mbendera zindithu zili ndi zinthu zake zimene zimakhala ikukamba nthawi zonse. Tikakamba za mpikisano pali malimiti kuti umafunika uyende mwina kwakukulu chonchi kwakutali chonchi kapena mpikisano ndithu ndi malimiti. Ife ndi ngati application yathu ya pafoni imene ukabwera kuno kumapanga register. Ndi application ija imaona zoda uyu ndi expert kapena uyu wangobwera kumene kapena uyu ndi intermediate. So amene azakhala kupanga nawo mpikisano ndo okhawa amene ali ngati mu expert. So ndoti kuti ukhale expert umene kuti uzibwerabwera. Ukabwerabwera muja system ija imakuonesa kuti uyu ndi expert wabwera mwina wayendetsa mwina 200 km ndoti amene achanda fere desire ngoti azakhale chani azakhale ma competition amene for divange tsogolomo. Ndi kuti maplan antsogolo ndikukamba kuti tibwere ngati sport ino yoti ya go-karts. Ngati panopa ndi ngati recreation. Komano soon we want to create our own motorsport in Malawi. So kuyambira wake ndimene ndamkuti just for fun kuti anthu angonjoya azizolowere zinthu zikena kutsogoloko tidzapange ndithu ngati bungwe la motorsport la Malawi. Timene titingende mu misewu yathu iyi kapena ntongofunika pa flat pa basi. Itete mu misewu sitingayende. Itili ndithu ndimofunika mu track yake yoti tachita kuyipangira. Mene timapangira kuti mumsewu ngati msewu singayende komano ndithu ndikhaindi track yathu tizenda amenemo. Nkhani yake ndi imeneyo kubwera kuno ndikudzaona kuti ma hustles amene amakhala kuchitika ndi otani kuphunzira timagalimoto timeneti ana kuti adzakwerekwere ndi nkhani yake zofunikira. Ndi munakamba kuti drive chake mati ndi cholimba ndithu ukamayendetsa sichilimba. Mukamayendetsa suti chimayimba moti bwanji yayi. Mukayendetsa chimakhanga chafeyako pang'ono. Komano timauza ndithu kuti munthu oti wangoyamba kubwera timamuuza kuti ichi ndi cholimba ndoti mufuna kupanga ndithu ndi kamphamvu ndi mbamvu ndithu. Ifo tibe amati power steering chilibe ndi ngati cha manyo ndithu pang'ono. Ndithu. Ndimakamba za misewu imene munayika kuno trail yanu kuti ndi ya mateyala. Zimenezi zinakhala chonchi chifukwa cha izi zinakhala chonchi chifukwa kuti ife poyamba tinasankha kuti tibwere kunoko ku Mos Park. Tiyena kupanga ndithu ngati kansewu kathu kuti azikhani malire ake kuti ndikakhala kuti nangasikuno kuti timayendera malapu. Ndeti manazo naika matayala ndithu ngati ka track kuti tikamadzibwera ngati malapu kuti ka lap number 1 kuti osazikwana bwino. Ndiponso matayala mostly so ngati safety. Manazo kuti anthu akamayendetsa go-kart azenda ndithu pakati pa matayala osatazomba matayala yayi. Ndiponso matayala onso kwambiri mene kuti ndi mwa safety kuti munthu ukawomba matayala uja chimatha kutima kuti ndithu ngati safety kuti mwawomba kena kuja tima kena koma masho athu abwere akuthandiza kuti uyendeso mndandanda bwino mpaka uzafike malapu ako amene wasankhaja. Zinthu ngati sport imeneyi komanso zochitika ngati izi pamakhala bwino kuti nthawi yabwino imakhala yakuti yopangira nthawi yabwino imakhala yakuti yopangira izi zimene ziso zimachitika kuno. Ifeyo tinangoyika nthawi kuti timatsegula kunoko 10 o'clock mamawa ndipo timatseka 10 o'clock madzulo. Pamene simapanga khazoti mwina kugwavula ifoti yathu ndi amati outdoor track. Nde utobwera nthawi iliyonse imene ukufuna iweyo ka ufuna kubwera mamawa ka ufuna kubwera ndithu madzulo ndi wachikondi wawo ka ndazanu ino muthu ungosankha. Ife tinangoyika kuti kuyambira 10 o'clock mamawa mpaka 10 o'clock madzulo tikhala kuno kuti titatsegula. Zinthu zimenezi ndikoyamba kuno ku Malawi. Zinakutengera ndi mphamvu zotani komanso mwina kulimba mtima kotani kuti mubwere kuti atikayambitse zinthu zimenezi. Anthunso koma anazilandira bwanji? Anthu anazilandira bwino kwambiri. Ndipo takhala ndi anthu ochoka m'mayiko osiyanasiyana. Anthu aku Mozambique ndithu kungobwera kuzakwera go-kart. Kuchoka ku Mozambique? Ku Mozambique kungova zoda ku Malawi kuli go-karts ngati December ndithu kunabwera family ndithu almost 20 people. Anabwera ndithu kuzakwera go-kart. Ndeta ndi anthu amayiko osiyanasiyana ku South Africa ena ku Switzerland ku Iraq anakasakabwera ku hotel kwa zagona auzakwera ndithu. Ndiponso Amalawi so achitengaso achilandira kwambiri. Ambiri amene azoda ife tikapita kunja timakwera zimenezi. Inu mwachita bwino kuti tsopano zinthu zimenezi ku Malawi kutani zilipo. Nangasiwa amazoda nangati zingokhala ma restaurant kapena agent komano alisi panopa china chake choti ndicha unique chosiyana ndi zimene timawanga kalikachi imene mabwesa ku Malawi kunoko. Ndipo anthu achilandira ndithu kwambiri ndithu. Mawu anu awiri atatu omaliza ndotani? Anthu mwina ena amachita mantha kuti ndikayendesa modani komano ndizophweka. Sizoti timapwisa china chilichonse. Ndipo kunoko ndi mitengo yosiyanasiyana. So ndithu masankha ndithu kuti ine mwina ndingofuna ndingozungulira ka 5 o mwina ndingozungulira ka 20 zili ndi mmene mukufunira. Ndipo kubwera kunoko sikuti muthu ungobwera kunoko komano mutakhala ku nyumba muthu ungolimbira phone kuti
mafuna ndibwere mawa 2 o'clock timapanga ndithu book a session nkupanga ndithu muno bwino ndiponso mafuna ndi mwina ndingothokozaso mwina ma sponsors athu poyamba ngati kuno kumene tili kunoko our Moz Park kuwathokoza ndithu tiso ndi ma sponsors athu Anchorage Group amene amapanga ndithu supply painting tiso ndi Giga Trading amene timagwira nawo ntchito also AMZ amene timakhala nawo tigwira ntchito ndingothokoza kuti ni ma sponsors athu amene akuthandiza ndithu on the daily kunoko. Anthu ena amaphweketsa zinthu zimene mwina anzawo mapanga kuti izazungu zimenezi sizingatheke kuno zimenezi mwina nthawi yake siyoyenerera uthenga wanu kwa anthu ngati amene ndotani. Kwa anthu amene ndikuwauza kuti chine chonse ukayika mtima uthopanga think kwambiri ndikungoyika chauta patsogolo ndipo ife tanyona ndithu kuti anthu achilandira kwambiri titabwesa chinochi moti system ati imathokuonetsa so kuti medambira miyezi 4 yapitayo anthu mwina 2000 amene apanga register ndithu kudafuna kubwera of course ndoti mwina half of those ndamene akhala abwera uzabwera so ndithu ndoti iwe ngati uli ndi idea ndithu utongoyamba ndithu Malawi ndikuthekera kuti achilandire ndipo akuthandizeni ngati business. Oh my goodness, that was an experience right there. Nkhani yake mahaso osiyana kubwera kudzazungulira kuno kuonako kuti kodi zimachitika ndi chani. Ndione kuti kodi ndathamanga motani ifika ndine driver wachabe kwambiri ndikhulupirira the next Lewis Hampton adzakhala kuchokera ku Malawi sunga. Pitirizani kuonera kanema wanu wa Zodiak Television. Ine ndipite ndikayang'ana kuti ndinathamanga motani.